Is cumann beag Gaeltachta iad Comhar na Caiseal atá lonnaithe in Iorras Aithneach i gcroílár Chonamara. Tá paróiste réasúnta mór againn ó thaobh achair de ach níl an oiread sin imreoirí faoi láthair. Ach tá muid ag déanamh maith go leor, tá tús maith againn an tséasúr seo. Ach an oiread le go leor cumainn eile, tá airgead ag teastáil le graithí an chumainn seo a ritheacht. Ach i mbliana, theastaigh ó na himreoirí a gcuid féin a dhéanamh le cuidiú le feachtas bailiúcháin airgid. Tháinig na himreoirí chugainn ag rá go raibh siad ag iarraidh cúnamh a thabhairt, go raibh ualach mór ag titim is dóichí ar an coiste agus an lotto a bhí á ndíol acu. So chonaic siad go raibh costas mór i gceist le cumann a ritheacht chuile bhliain. Fair play do na leaids i mbliana, tháinig siad aníos leis an smaoineamh seo go ndéanfaidís comórtas agus whatchamacallit draw a bheith ann agus go sábhálfaidís dóthain móna. Bheidís uilig, gabhfaidís uilig amach, d'iompóidís, chrócaidís an mhóin, cuirfear an mhóin ar bóthar agus cuirfear an mhóin abhaile. Bhuel, pé bith cé a ghnóthós é sin anois, €10, beidh fíor-bhronntanas faighte aige. Bailiúchán neamhghnách, ní hiad an rud a dhéanas muid go hiondúil ach is píosa spraoi é agus is bealach le haghaidh imreoirí, baill an chumainn agus muintir na háite a tharraingt le chéile agus spiorad an chlub a chur chun cinn. Ach cén sórt éilimh a bhéas ar thicéid ina bhfuil duais den chineál seo le gnóthachtáil? Agus bhí an oiread cainte ar phortaigh anuraidh, tá súil agam má fhaigheann muid an aimsir i mbliana, beidh an-éileamh orthu. Beidh píosa spraoi ann, beidh píosa craic ann, bhfuil a fhios agat, beidh chuile dhuine ag spochadh is ag deoraíocht le chéile, bhfuil a fhios agat. Tá sé neamhghnách. Tá díolachán cácaí ann, tá tráth na gceist boird ann, tá whatchamacallit, beidh siúlóidí ann. Tá seo anois difriúil, rud difriúil é seo, bhfuil a fhios agat. Níl aon, níl aon duine ag faire ar a chéile, tá, beidh píosa spraoi, píosa craic as. Beidh teann ar fáil freisin, dath na gréine. Beidh teann agus ní chaillfidh sé pingin ná leathphingin. Bhróig sibh an mhóin isteach ina mullach anois níl aon áit ar bith le haghaidh an ghróig. Tá sé teoranta go phortaigh Chonamara. Áit ar bith i gConamara agus gabhfaidh muid ann. Is dóigh beidh cuid acu seo, na leaids óga, beidh nach raibh ar an bportach cheana is nach mbeidh clue acu cad é cleabhar ná tada mar sin so beidh sé sin suimiúil. Áine Lally, Nuacht TG4 i gConamara.